Kamarad, bonswar. Mo atann 2 minit, mo gete si ena inpe dimoun ki pe log in. Non, personn. Kapav mo bizin rekoumans live la. Not working. Ah si, de dimoun. Bonzour. Bonswar. Ok, 10 personn. Bonswar zot tou. Zordi, mo pou koz lor enn lartik de L'Express ki mo lir yer, ki finn tir bann konklizion. Pa kone ki lebi deryer sa lartik la. Anfin, lebi pou kler kan zot pou koumans lir li. Me mo pou donn zot mo lopinion lor la. Bonswar zot tou ki pe dir mwa bonswar. Ena 45 dimoun, mo panse nou kapav rant dan le vif di size. E mo montre zot lartik la. La. Alor, yer, 22 novam, par la redaksion, mo fer enn desin. L'Express inn pibliye enn foto de konparezon ant bann mor ki nou'nn gagne sur les différents mois de l'année 2020, e finn konpar sa avek bann mwa de lane, bann mor ki finn gagne dan lane 2021 pou le mem mwa. Donk, an zanvie, konparezon ant 2020 ek 2021, ena apepre mem kantite mor, trend la parey. Mo pa tro konpran kifer trend la parey, me trend la parey. Epi, arive zin, la, li koumans gagn enn ti disparite. Zilye, li ankor stab. E out, li dekole. Ena pli boukou mor apartir dout a Moris. Alor, kan nou get L'Express so bann konklizion, mo pa pou lir tou sa lartik la ar zot, mo invit zot al lir li. Kot li pe fer explik sa. Mwa, sa konklizion ki agas mwa la, se konklizion B. De konklizion so posib a se stad. Il y a un excédent de mortalité, donk li pe dir sa ki mo dir zot la, ok, ena plis mor an 2021 pou sa mwa la, out, septam, oktob. E qu'on dépasse le millier de morts en 3 mois et demi. Bien bon. Anfin, bien sagrinan sirtou. Sa konklizion B la, L'Express pe vinn dir nou, cela ne peut être dû à l'ouverture des frontières le 1er octobre, puisque ces excédents de mortalité débutent plus de 2 mois avant l'arrivée des premiers touristes. Kisannla zot pe rod anbete la, avek sa fraz la? Zot fer mwa krwar avan le 1er oktob, touris pa ti la, pa'nn vini? Me koman eski bann zournalis L'Express kapav permet zot vinn dir enn zafer koumsa dan enn lartik? Kouma zot pe rod form lopinion? Pou mwa, se de la propagann. Sirtou ki si nou al get, zournal L'Express mem ki finn dir, depi, mo dir zot ki dat, le 11 juin 2021, toujours par la rédaction, la première phase débute le 15 juillet. Zot pou trouve anba, li pe dir, l'ouverture des frontières aux touristes se précise. Dès le 15 juillet, les touristes vaccinés pourront accéder au sol mauricien. Cependant, ils seront soumis à un confinement de 14 jours dans leur hôtel. L'ouverture sans contrainte pour toute personne vaccinée est prévue pour le 1er octobre. Donk, louvertir san kontrint la, ki previ pou le 1er oktob. Me selman, depuis le 15 juillet, les touristes vaccinés pourront accéder au sol mauricien. Alor, kifer L'Express, eski L'Express osi pe rod fer demagozi sa enn kout la? L'Express osi pe rod, ki li pe rod exonere la, le sekter touristik, pe rod fer nou krwar ke bann mor ki nou pe gagne la, se pa akoz finn ouver frontier, ke se pa akoz pou ki tourism redemare, pou ki sekter tourism redemare, se sa ki zot pe rod fer nou krwar la. Cela ne peut être dû à l'ouverture des frontières le 1er octobre, puisque ces excédents de mortalité débutent plus de 2 mois avant l'arrivée des premiers touristes. This is a lie. Sa se enn mansonz sa, dan sa lartik la la, koz manti koumsa. Vous autres. Alor, 2 mois avant l'arrivée des premiers touristes, me de mwa la, la, li bat lor out, sa koumans an out, septam, li pe dir de mwa avan 1 oktob, me so lot lartik pe dir le 15 juillet, dès le 15 juillet, les touristes vaccinés pourront accéder au sol mauricien. Me si nou get le 15 juillet la, dan son desin ki nou fon la, la. Me le 15 juillet, se isi. La, se le 15 juillet. Me nou kone sa ki apre de semenn, apre de semenn ki bez la koumans leve. Hein? Me vwala, apre de semenn, ki inn koumans arive. Apre de semenn, zafer la inn koumans monte. Pou mwa, mo trouv enn gros korelasion ant louvertir de frontier de sa 15 juillet la, avek de semenn apre. Se li koumsa, parski laperyod ki le viris pran kot dimoun komansman, se de semenn. Donk, de semenn apre le 15 juillet, an out, mintnan, li kav, le nonb de mor la, nou pa kone, pa forseman komansman out, li kav, se tout au long du mwa d'out, se le sif final du mwa, kapav ver lafin de out ke sa nonb de mor la inn koumans monte, I don't know. Donk, le sif ki nou pe trouve la, se an out, mwa, mo trouv li correlate avek louvertir de frontier du 15 juillet. Donk, mem si bann la pe dir, ena enn lot lartik ki mo'nn al gete, touzour de L'Express, le 21 juillet, kot zot pe fer eta du fait que les touristes ne se sont pas bousculés au portillon à la réouverture partielle des frontières, avec environ 1500 réservations jusqu'à fin de septembre, mais tout, blabla. Me vous autres, kan inn ouver frontier, pa zis touris ki'nn antre. Kan inn ouver frontier o komansman, ena bann Morisien osi ki'nn rantre la. Ena bann Morisien osi. Mintnan, zot panse sa 14 zour karantenn la, li ti foolproof sa? Ki sa sistem la, bann la pena kontak avek okenn lezot dimoun Morisien, ki tou dimoun deza, ki tou dimoun vremem inn fer sa karantenn la? Deza avan sa mem, ti ena enn lekip indienn ki ti vinn Moris, ti ena enn minis indien ki ti vinn Moris, ki ti al vizit metro a Rose-Hill. Sa lekip la ti fer karantenn sa? Se enn de semenn apre sa mem ki nou koumans tann dir ena ka Covid dan Moris. Vre pa vre? Alor, mem si pa ti ena boukou touris komansman, mem si boukou de Morisien ki finn rant o pei o komansman, zot fer mwa krwar ki sa louvertir de frontier aktiel la, sa pa pe inpakte le nonb de mor ki nou ena aktielman? Kisannla pou manz sa boul la? Bann touris pe sorti, pe marse partou. Zot pena, pa bizin karantenn, nanye, si zot ena Delta, zot kapav vini, rantre, pena okenn problem, pa pou kone. Zot pe melanze ar lapopilasion, zot pa pe met mask. La osi, lapolis, si twa to Morisien, to met mask, lapolis pou donn twa kontravansion. Selman, ena plizier dimoun mo trouve pe mete lor Facebook ki lapolis pe les touris pase, pa pe al anpes zot, pa pe donn zot kontravansion parski zot pa pe met mask. Apre, zot pou fer nou krwar ki sa bann mor ki nou pe gagne la, la, se pa di o tourism, se pa di a louvertir de frontier. Kisannla ki pou gob sa boul la? Ena kikenn pe met enn komanter, Obrigado, pa ki ete la. Kisannla ki ti vinn dir que le pic est derrière nous? Kisannla ti vinn koz boukou, ti vinn dir le pic est derrière nous, vous autres? Kapav koz manti koumsa? Alor, swa dimoun la, li bet, ki li pa kone ki li pe dir, swa li malonet, ki li vinn intansionelman koz manti. Alor, mwa, mo dir dimoun la, choose which of them do you prefer to be. Lakel to ete la? To malonet, to vinn koz nou manti, ouswa to bet, to pa ti kone, to pa'nn trouv sa pe vini? Mwa, mo'nn trouv sa pe vini, tou dimoun pe trouv sa pe vini, tou dimoun ti kone kan ouvertir frontier. Mo ti al lor Iron News, mo ti dir komie mor ki pou bizin gagne, ki pou acceptable, pou ki sekter tourism repran. Komie mor? 1000, 2000, 3000. 1000 la, nou'nn fini pase la. 1000 la, nou'nn fini pase la, nou'nn fini ariv 1000. La, ou pe tann le reprezantan de lasosiasion bann otelie ek restoran pe vinn dir nou, be enn trwaziem vag pou fer boukou de mal, enn trwaziem lockdown pou fer boukou de mal o sekter touristik. Alor, pou ki to biznes marse, pou ki to sekter marse, nou bizin kontign mor? Is this the conclusion that we have to draw? Pou biznes touris marse, nou bizin kontign mor? Vous autres, kan eski nou pou pans lavi dimoun avan? Parski pou ariv enn moman kot Mem lanplwaye lotel pa pou kapav la, pou ariv enn moman, nou sekter, nou lopital, bann la overwhelmed, nou bann frontliners, bann la mem pe mor, zot fami mem pe koumans infekte, pe koumans mor. Nepli kapav zere, se inpansab. Zot bann la pe vinn isi, lot la, gouvernman, zot pe vinn dir ki non, tou korek. Everything is under control, selman anba latab, zot pe avoy let La Réunion, zot pe dir La Réunion, avoy inpe loxizenn, avoy personel, avoy ventilators. Alor ki avan, swadizan ventilators issue la ti sorted. Non, me dan ki lepok nou pe viv, kot zot kapav, ki li so zournalis ki pe koz manti, ki li so gouvernman nou pe koz manti. La, finally, finally, apre tou sa braye ki finn braye la, inn al proteste, inn al lor radio, tou sa braye, finally, aster mo pe trouv, kouma dir, lider lopozision la pe vinn dir ki bizin lockdown. Aster! Depi avan pe dir bizin lockdown, depi avan pe dir the only way to alleviate the situation pou nou bann frontliners, se bizin fer lockdown. Depi avan ti dir sa. E zot kone komie mor pou ena la? Eski zot kone, zot pa kone? Si nou get bann statistik dan Lenn, nou kontan, nou pa kontan, parski defwa mo ti atann kikenn li pa ti tro kontan, nou genetic pool dan Moris, li parey kouma genetic pool dan Lenn. Ok, genetic pool, savedir fason nou limin e fe a Moris, nou bann genes, nou bann zenn, nou inpe parey kouma dan Lenn. Selman, ena, nou bizin gete ki to de diabet ki ena dan Moris e ki to de diabet ki ena dan Lenn, hein. Dapre sa ki mo pe tande, nou pep morisien, li paret plis a risk ankor kote diabet. Me nou genetic pool an zeneral, li parey kouma dan Lenn. Aster dan Lenn, popilasion infekte finn ena 1.35% de mor. Lor 34 milion d'infekte an Enn, finn ena 463 000 dimoun ki finn mor, ki finn desede. Savedir li fer 1.35%. Bann kamarad, dan Moris, nou ena, over one year, nou gagn apepre 1 milion touris. Bann la ti pe rod 650 000 lor enn short span, zot ti pe rode. So, enn an, nou gagn apepre 1 milion touris. Nou ena 1.3 milion dimoun. Bann touris la pe rantre, zot kapav infekte, pe infekte tou dimoun. 1 milion, apepre, kouma dir, enn touris pou enn dimoun ki ena dan Moris. So, ratio apepre parey. Komie letan sa pou pran pou ki tou dimoun dan Moris infekte? Lor sa enn an la, mwa, mo pe dir ki li for probab ki lor enn an, tou dimoun, tou Morisien pou fini gagn li la, fason ki pe ale la, fason ki sa pe deroule la. Amwin bann ki siper careful, ki siper protez zot, ki pa met mask, ki pa sorti ditou. Amwin sa bann dimoun la, kouma mwa. Mo sorti, me tre rarman e zis kan bizin. Donk, si nou aplik sa poursantaz 1.35% lor antie popilasion Moris, lor nou 1.3 milion de personn ki mo pe prevwar lor enn an, tou dimoun bizin fini gagn li, li fer nou 17 550 mor ki nou pou ena lor later Moris. 17 550. Aster, si diabet dan Moris, nou to de diabetik, li pli elve ki an Enn, sa, e anplis bann lezot komorbidite ki nou ena isi, sa poursantaz la pou ogmante. Le nonb de mor la pou ogmante. Savedir kan mo pe dir sa 17 550 la, ena de fort probabilite ke se le lowest mark sa, ki nou pou perdi pli boukou dimoun ki sa. Ok? Malerezman, tou bann sif, ladernie fwa le lider lopozision ti pe dir, bann sif ki ena la, ofisiel la, bizin miltipliye sa par trwa. Miltipliye par trwa. Savedir tou bann lamor ki nou ena, nou pa pou kone nou. Demin, kan le nonb de mor pou diminie, Misie Pravin pou vini, li pou vinn tap lestoma, li pou dir, "Eh, we fought COVID, we won. Nou bien zere, get le nonb de mor pe diminie." Me ler gete, sa moman la, se plis parski tou dimoun ki ti pou bizin mor ar COVID la, tou dimoun ki ti vilnerab, zot fini mor. Nou popilasion vilnerab inn fini, ti pou fini decimated konpletman. Parski mo rapel zot ki mem san vaksin, sa COVID la, nou ena 97% de sans de survi sa. Ena enn poursantaz ladan ki pou gagn li, ki pou res malad, ki pou sirviv, me ki pa pou an bon eta osi, hein. Sa osi, li vre. Me normalman, 3% dimoun mor avek Covid. Sif la inn diminie enn pe plis, si nou get sif dan Lenn, avek vaksinasion, 1,35% dimoun ki desede. Savedir, leres poursantaz la, nou pou sirviv, nou. Donk, ariv enn moman kot dimoun pou aret mor. Pou ariv enn moman ke mem si gouvernman pa pran okenn aksion, mem si nou pe les dimoun mor toulezour, pou ariv enn moman ke dimoun pou aret mor. Lerla, zot pou vini, zot pou dir ki zot finn bien zer le Covid, gete, lakourb pe desann. Lakourb pe desann. Sa ki pou arive. E depi lontan mo pe dir sa. Aster la, nou vinn lor enn lot, enpe de konspirasion, mo pe debunk bann konspirasion ki ena. Mo anvi koz, zame ziska ler mo pa finn exprim mwa dan okenn live sur l'ivermectine. Mo pa kont le medikaman. Mo zis pe dir ki mo pa trouv okenn prev zordi de lefikasite de sa medikaman la. Mo pa'nn fer research lor la, me bann dimoun ki finn prezant mwa bann prev, bann dimoun ki pe pous sa medikaman la, ki finn prezant mwa bann prev, finn dir mwa ke get lakourb inn desann dan leta d'Uttar Pradesh an Inn, lakourb inn desann. E l'Uttar Pradesh finn tret so bann dimoun avek l'ivermectine. Sof ki, kan nou get le nomb de mor dan leta d'Uttar Pradesh, le poursantaz de mor e 1,34%. Sa poursantaz la, li konsistan avek Tamil Nadu, li konsistan avek 1,35% de mor dan Lenn an zeneral. Savedir, si zot dir mwa ki dan leta d'Uttar Pradesh finn tret bann dimoun avek l'ivermectine, me ki o final so poursantaz de mor, li parey kouma an zeneral dan tout Lenn kot bann la pa forseman finn trete avek l'ivermectine. Me ki nou kapav conclude de sa, se ki, de sa rezilta la partikilierman, se ki l'ivermectine, li pa finn fer okenn lefe. Ok? Mo open, hein? Si demin zot pe montre mwa ki dan enn lot leta, be dan enn lot baz, poursantaz la inn diminie. Par exanp, get sa leta la. Leta du Kerala, li'nn gagn 0,69% de mor. Li bien feb konpare a 1,35 an zeneral. Ok? Aster, si nou dir ki leta de Kerala, bann la ti trete avek l'ivermectine. La, mo ti pou dir, ah, be, ok, be, bann la inn gagn mwins poursantaz mor laba. Me aster, nou bizin get bann lezot fakter, nou bizin get le stil de vi sa bann dimoun ki res laba la, nou bizin gete si pa ena polision laba, nou bizin gete si bann la, fason kot zot reste, si zot tou res ansam, ki nivo de health services ki ena laba. Ena boukou fakter ki nou bizin gete. Nou pa kapav nek conclude koumsa. Me pou le moman, sa ki mo pe dir, bann prev ki bann dimoun finn prezant mwa lor lefikasite de l'ivermectine dan leta d'Uttar Pradesh, vi ki inn gagn mem kantite, mem poursantaz mor dan sa leta la e ki dan Lenn, nou pa kapav conclude ki l'ivermectine li efikas. Baze lor sa, bann zafer ki bann la pe dir la. Zot montre nou mwa enn curve ki desann. Me curve la inn desann parski tou dimoun ki ti bizin mor, inn mor. That's it. Tou le vilnerab ki Covid ti pou touye, be, zot fini mor. Li'nn swiv so kour malad la, li'nn touy sa ki ena pou touye, apre li pe ale. Li anrazan, koumsa, me se enn verite. Ok? Malad la inn vini, li'nn touy sa ki ena pou fer, pa finn ena bel aksion du gouvernman. Bann la inn vaksine, petet ti pou ena enpe plis mor ankor si pa ti vaksine. I don't know. E bon, kote vaksin, nou pa kone ki pe atann bann vaksine dan 3, 4 an, hein, pa kone ki pe arive. Bref. Donk vwala, bann ki finn join nou an retar, ki finn join nou, ki fek join nou, mo fer sa video la zordi pou denons enn zafer ki mo finn trouve dan L'Express, mo repas lor la rapidman, se ki L'Express inn fer enn desin, finn montre ki ena pli boukou mor an 2021 dan lemwa dout, e dan lemwa de septam, e dan lemwa doktob. Ziska ler li bon, travay la inn bien fer. Selman anba, L'Express pe tir enn konklizion, pe dir ke cela ne peut pas être dû à l'ouverture des frontières le 1er octobre, puisque ces excédents de mortalité débutent plus de 2 mois avant l'arrivée des premiers touristes. Sa se enn gro koz manti ki L'Express pe koz manti. Débute plus de 2 mois avant l'arrivée des premiers touristes. Parski frontier la, louvertir san karantenn ki finn fer le 1er oktob. Me si nou get lot lartik de L'Express du 11 juin 2021, kot li pe dir, dès le 15 juillet, les touristes vaccinés pourront accéder au sol mauricien. Ok? Savedir touris depi le 15 juillet kapav pe rant dan Moris. Or, si nou get so soz, nou get juillet li la, nou kone apre 2 semenn ki problem koumans leve, apre 2 semenn la, li rant dan out. Alor, dir L'Express res trankil avek so konklizion ki li pe dir, que ça ne peut pas être dû à l'ouverture des frontières. Ok, res trankil. Aret koz, aret anbet, aret rod fer demagozi, aret rod fer propagann. Ok? Nou ti kone sa pou arive e mwa, mo trouv sa correlation ant le 15 juillet la avek louvertir, avek nomb de ka ki finn ogmante, li correlate data la. Ok? Pa vinn anbet dimoun. Donk, mersi zot finn ekout sa live la, partaz li e ouver lizie dimoun. Ciao, bye bye, e kontign pran zot prekosion. Parski, pa kone mwa. Pa rapel les dimoun mor sirtou. Toulezour nou pe tann bann nouvel, nou pe ankoler. Anfin, bon kouraz, ki mo pou dir zot, lepep. Bon kouraz. Rapel tousala, prosin eleksion. Tou bann ki'nn perdi enn pros. Rapel tousala bien. Ciao.